Hurian itu hatta damang dainang suaksoni na poso gulung nang sahat di bagas joroon suaksoni nang damang dainang damang ihuton parmingguon di bagas tabi nang masuk mahita tu parmingguata di bagasan arion guarni minggu 5 minggu tatis pasapuluhon dohot guarni minggu haluaon sian debata taparadema rohado pikirata masuk mahita tu laon nahohom martangiang nahohom mahita. Amin. Tapuji Tuhan marhite ede nomor 525 ayat sada dohot ayat 2. Bama Jehovah debatata, amin haleluya. Sigom langitan onro di isina, amin haleluya. Etahita lau marsopad julona, amin haleluya. Nasokal jalana badia do Jehovah, amin haleluya. Endehon amin haleluya. Endehon amen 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 haleluya. Jehovah debatata, amin haleluya. Arasiro hadol murung do ibanda, amin haleluya. Aedehon mago arni debatata, amin haleluya. Alani denggani basana do tuhita, amin haleluya. Endehon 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 amin haleluya. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi parbadia na tumapalangit dohot tanaon. Amen. Ditibang rohanami do ale debata asini roham di parsitongaan ni Joromi sumaddo tuguarmu baritam ale debata rodi ujung ni tanoon gok hati gorad do siya mummi tibbul do Jehovah jala pujion situtudo di bagasan hutani debata di atas doluk habadiaon nai. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung mauliate marohanami tuho
ala di jauho hami tu pakirimon di hangoluan saleleng-lelengna. Sailehon matodim tu rohanami, asa margugu hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami akkana di banua gijangi. Pargugui mahami manaluhon saluhut na naing mangabat hami tu hasonangan. Say pagadda haporsiaon, pakirimon dohot pamopomon ni rohanami, asa monang hami rodi ujungna, lau majalo tupal hangoluani hami di jolom, ala ni anakmu Tuhan Yesus si pangului. Amin. Maredehitasian nomor 120 ayat 1. Tada debatata nadi ibanai name menang nabalga sadasiani ditogudo sudena Tuhan sonangani ditogudo sudena Tuhan sonangani. Tangihon hamuma patikne debata imasian 5 Musa onom ayat 4 sahat rodi onom. Tangihon maale Israel anggo Jahoba debatatai Jahoba sasada sado jalaikon haholongammu Jahoba debatam sian nasa roham dohot sian nasa ati-atem dohot sian nasa gugum. Jala ikon parati-ati honom muluhut hataon akana hutonahot tuho sadarion ido sahatna rap mahita mangido gugu martangiang tu debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patimi. Amin. Maredehitasian nomor 227 ayat sada dohot 2. Yesus moluni toniku odoha Pauduk jala tapaserap dohata dia do penditu hata lau manopoti sude dosata martangiang mahita
Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugu naso hatu dosan sitop panasana adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangalausion nami di patikmu. Ima marhite siat tubu-tubu ni rohanami naruai. Nang sian pakatayon nami na soture, rodi pangalion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami. Alay na tarsosol bagi do hami nuaing alani. Asi maroham di hami, ale debata nami. Pardenggan basa jala para si roha doho, alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutnya, jala suruh matodim parbadia tu roha nami be, asa tarbain hami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabesahat hami tu hangoluan na sora suda, na pinar bagabagam di akan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni akka dosata. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba, labat tarimas jara para si roha godang, dang dibahit tu hita hobar tu akka dosata, jala dang dibalocot tu hita hobar tu akka hajahatota, songon asini roha ni ama mida akka anakna, asini roha ni Jahoba di akka namak kabiyari ibana, hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Maredehitasian nomor 202 ayat sada. Uhaholongi hogogogu, uhaholongi hototo, marhite-hite babainaku, naksiana sarohaki. Sian hatani debata epistel trupuk di minggon imana tersurat di Ester bidusia ayat 15 sahat rodi ayat 10 sia tajahama marsikan soring. Nang di hari 14 bulan Adar marpungu-pungu do halak Yahudi akana di Susan. Jala dibunuhi di Susan 300 halak. Alai dang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasidai. Alai anggo pasi-pasi ni halak Yahudi akana diluat mirajai marpungu-pungu do pangoluhon hosana sidai. Gabe mahasonangan maradopon musuh nasidai. Jala dibunuhi halak makakukion nasida 75.000 halak. Alai dang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasidai. Imana masa di hari 10 bulan Adar. Gabe marhasonangan nasida di hari 14 bulani. Gabe dibahen nasida mai ari panggalangan dohot lasni roha. Alai anggo halak Yahudi akana di Susan marpungu do di hari 10 dohot 14 dalam marhasonangan di hari 15 bulani. Jala dibahen ma di ari panggalangan dohot lasni roha. Dibaheni anggo halak Yahudi akan namaringan di akahuta pagaran ari 14 bulan Adar dibahen nasida ari lasni roha panggalangan dohot ari raya laos masih piringan nasida disi ganup tuale-alena ima sahatna
martuado akan atu mangihon hatan di debata jala nau peopsa. Amin.
ayat sada dohot ayat 2. Adunang hoja parhuale Jesus at somudarmu mangodihona tungatu dia dosa parhaporusa aidang adomen songon ho Tuhaku namamu ati ananorohaku sasadang odo simasodang au Tahatidak koma hapor siyaw tay, songon na hinatidak kon ni dongata sa hapor siyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au persea di debata jahuba, ido ama pargugo na suhatudusan, na tumopalangit dohot tano. Au persea di Jesus Kristus, anak di debata jahuba na sasaday, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siya to di parbadia, adorak soabubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tubanuato rudung ditanom, na mula mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun di debata jahuba, amanai pargugo naso hatudusani, di sima ibana pe mamulak sugut tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea di tod di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato panihalak Kristen akan nabadia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sugut daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Dikting HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Minggu pasapuluhaluhon dung Trinitatis tanggal 3 Oktober 2021. Topik Minggu haluaon sian debata. Dikting naparjulu permingguon di hari Minggu. Mulai hari Minggu sadarion tanggal 3 Oktober 2021 patu paun ni huriat tama permingguon songon nasomal masuk tolu hali ima pukul pitu manugut pukul 10 dohot pukul 10 halu botari songon ima pinapotohon tu huriatta pinangidoma turuas ni huria asabui mahita madohoti parmingguni di bagas tapi marhite live streaming songonima pinabotohon di huriata napaduahon padidion nabadia patupaon ni huriado padidion nabadia tu onom yanakon ni huriata di hari Minggu sadarion tanggal 3 Oktober 2021 di parmingguon pukul 10 WIB. Napatuluhon parhalado pensiun.
Di hari Minggu sadarion tanggal 3 Oktober tahun 2021 di parmingguon pukul 10 WIB patu paun ni huriado acara paborhaton tu inang situa sompita boru situ morang sarjana pendidikan sian wilayah 10 na pensiun sian haparhaloroon. Duksidung jamita papungu pilihat tujulu dohita di parmingguan manogot arian dohot botari. Tapasahat ma piliani sian lasne rohatta. Merdungu tu acara ramah tamah pinabotohon tu sudi perhadado dohot perwakilan ruas, perwakilan dewan, dohot perwakilan seksi-seksi asaria hitama dohoti acara ramah tamahi. Tiktingomma laos gabi udangan dihita. Napaupaton tahun HKBP Marsinodang. Khobar tu surat narosian distrik Walu DKI Jakarta tanggal 20 September 2021 asa di Patupama Padurungo Tujulu di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2021 laho mangurupi akka kegiatan laho makalason naung 110 tahun HKBP Marsinodang. Acara puncak 110 tahun HKBP Marsinodang naing di Patupa di hari Kamis tanggal 25 November tahun 2021 pukul 10.00 sahatu pukul 20 WIB. Inganan The Grand Ballroom Sopo del Tower, Jalan Mega Kuningan Barat, Tolu Rumawi, Lot 10, Sada 1 kawasan Mega Kuningan, Jakarta. Napalimahon makatidakon haporseaon kelas CD reguler tahun 2020-2021 sada. Naparjolo makatidakon haporseaon tu 27 halak kelas CD reguler periode 2020-2020 sada naing patupaon di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2021 di parmingguon pukul 10 WIB. 2. Ibadah pemberangkatan dohot gladi resik naing di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2021 pukul 10.04 WIB. Pinangido tu sude pelajar sidi dohot natoras asaro maddohoti ibadahi. Onom. Pertanyaan wilayah. Nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja di pertanyaan hari Jumat tanggal 2 Oktober 2021 ima wilayah opat, wilayah 5 dohot wilayah onom. Asare tamaro tu gereja. Jala pinangido ma asa sude hita ruas mangihuton pertanyaan di bagas tabi secara live streaming. Jadwal pertanyaan buima tajaha ditikting na adong di tengah tabi. Pitu dewan-dewan. Dewan Koinonia Sekolah Seksi Sekolah Minggu. Jadwal Jum kegiatan sekolah minggu tiki bulan Oktober 2021 bui mata zaha di tikting narong di Hitabi. Seksi Naposo Bulung Parheon Naposo Bulung 2021. Naposo Bulung HKBP Pasar Minggu naik Patupahon Parheon Naposo Bulung. Ima tema janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga. Filipi 4 ayat 6 sampai dengan 7. Subtema di tengah kekhawatiran akan masa-masa yang tak pasti, kiranya Naposo Bulung dapat berbenah dan bertransformasi menunaikan tugas gereja. Ibadah puncak Parheon Naposo Bulung naing di Patupa di hari Minggu sadarion tanggal 3 Oktober 2021 di ibadah pukul 10 WIB. Duksidung tiktingon tabegema sosialisasi sian panitia Parheon Naposo Bulung. Walu danak nasorang di basa-basa hotuataro sada danak boru di hari Kamis tanggal 10 September 2021 di keluarga Gorga Sinaga AMD Inata Marcelina Boru Nenggolan SPD alamat
Jalan Lebak Sari nomor 5 RT 10 Sada RW 5 Tanjung Barat Jagakarsa Jakarta Selatan masuk wilayah Sada. Hipasdo danaki songoni nang natorasna. Di basa-basa hotuataro Sada dana boru di hari Senin tanggal 27 September 2020 Sada di keluarga Adi Christian Wijaya Dohot Inata Cindy Agustina Boru Lubambatu SPD. Alamat Villa Citayam Blok E Onom nomor 12A Bogor wilayah Sapuluonom. Hipasdo danaki songoni nang natorasna. Napasiahon ruas nabaru. Nunga di jalo gabe ruas di Huriaon di hari Minggu sadarion Minggu tanggal 3 Oktober 2020 sada ima keluarga Sopian Paulus Bukit Inata Jenny Beks 5 Bursitopul Dohot 2 dana Nasida Pidasian HKBP Rogate Bangun Resort Bah Jambi Distrik 5 Sumatera Timur. Alamat Jalan Kebagusan Kecil RT 5 RW Walu nomor 50 Sia Kebagusan Pasar Minggu Jakarta Selatan masuk wilayah Tulu. Nomor registrasi jemaat 077 Walupitu. Naparpudi Manang nomor 10 ruas nama ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan. Sude perhalado ni Huriata HKBP Pasar Minggu Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan ma dihamu ruas ni Huriata. Goar-goar ni ruas nama ulang tahun di Bagasan Saminggon mulai siang tanggal 3 Oktober 2020 sada sahatu tanggal sia Oktober 2020 sada bui mata zaha di warta jemaat nadong dihita. Hata ni debata di nama ulang tahun ima. Hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku, dan biarlah hatimu memelihara perintahku, karena panjang umur dan lanjut usia, serta sejahtera akan ditambahkannya kepadamu. Amsal 3 ayat 1 sampai 2. Tikting naso jinahahon dohot parhepengon ni Huriata, buima tajaha di tikting naung di parade Huriata. Songonima tikting dihita di Bagasan Samingguon. Pinasama tiki tu napasobulung untuk sosialisasi. Shalom, Horas. Yang kami hormati Amang Inang Pendeta, Amang Inang Parhalado, Amang Inang orang tua kami, serta rekan-rekan remaja dan Naposobulung yang kami kasihi. Kami, Panitia Parheheon Naposobulung HKBP Pasar Minggu tahun 2021, ingin menyampaikan terima kasih kepada seluruh jemaat, terkhusus kepada Naposobulung HKBP Pasar Minggu yang telah mensukseskan rangkaian kegiatan Parheheon tahun ini. Kiranya rangkaian kegiatan ini boleh membangkitkan semangat Naposobulung dalam pelayanan di dalam gereja dan dapat meningkatkan kualitas diri kita masing-masing. Semangat terus Naposobulung Pasar Minggu, maju terus Horas. Yesus, tabodoi
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramu ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhatana hina holongan di bagasan Kristus Yesus narap mar parsaoran nuaeng di garejaon songoninang hamu amanami inanami na madohoti parmingguon secara live streaming. Ta tangihon mahatani debatana gabe turpuk jamita di mingguta sadarion imanatar surat di Heber bidu 2 ayat sada sahat rodi ayat 4. Hujah hamadihita payutihut hamuma di bagasan roha. Dibaheni naing ma muba gomosta maniop hata naung tabigei unang tung dibaorhon hita. Ai gari hata nahinatahon ni aka suru-suruani gari hotdo. Jala nasa pangalausion dohot hatoison mangalap pamaloson nahobar. Tagamon ma adong dapot haporusata molo tatoison haluaon nasai godangi polado Tuhani makatahosa dimulanai jala momos di pasahat aka na ubegesa tuhita. Ai dohot do debata makatidakon marhite-hite aka tada dohot halongangan dohot ragam ni pabahenan haguguon nang marhite-hite todi parbadia na sinagihon na guru lomoni rohana. Songonima sahat ni turpukta. Hurian ni Tuhata nunga takas tapai hutihut hatani debata nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion na paingoton hita taringot tu haluaon na pinatupa ni debata. Totu sahali hamu amanami inanami sudedo hita mangokuhon. Ia hita nunga dapotan haluaon. Jala haluaoni Tuhanido patupai dihita saluhutna. Haluaon na pinatupani Tuhan dihita ima haluaon sian dosa, haluaon sian hamatean sisaleleng nilelengna gabe dapotan hanguluan sisaleleng nilelengna mahita songon akana porsea di ibana. Di palua debatado hita sian dosa dohot hamatean. Oma sadatada balgani asi dohot holong ni rohani debata dihita saluhutna. Macai argado hita ditobus tuhatai asagabe dapotan haluaoni hita. Macai argado hita ditobus tuhatai asagabe dapotan hanguluan sisaleleng nileleng nai hita hamu amanami inanami. Ditobus Tuhanido hita patupahon haluaoni marhite dirina sadiri. Dipatupa Tuhanido haluaota marhite pengorbanan na sadiri. Dipatupa Tuhanido haluaon dihita marhite holong ni rohanai naso tidak bisa ditandingi, tidak bisa diimbangi, tidak bisa dibayar oleh apapun. Yesus menyelamatkan kita, Tuhan itu menyelamatkan kita lewat pengorbanan dirinya. Marhite mudarna nadurus dihau pinar silangi.
Dia menyerahkan nyawanya kepada kita supaya kita semua beroleh keselamatan itu. Aladido memang dan kagarara kita pengorbanan naung pinatupani Tuhan itu hita. Tidak bisa kita bayar dengan apapun sebab kita ditebus, dibayar mahal dengan darahnya. Bukan dengan songo padok niede itu kan, bukan dengan barang fana, bukan dengan emas permata, bukan dengan kekayaan kita, bukan dengan kekuatan kita. Alai holan marhite asini rohani debatado, marhite pakkokopon ni Tuhanido, marhite hosani Tuhanido, mudar ni Tuhanido hita dapotan haluauni. Alanido hamu amanami inanami kita yang sudah jatuh ke dalam dosa sejak penciptaan itu manusia yang pertama. Kita yang sesungguhnya adalah manusia yang kotor, kita adalah manusia yang berdosa, tetapi karena kasih-Nya Allah memulihkan kita kembali. Dipaias diburi debatado hita marhite asido tolong ni rohanai. Asagabe malua hita dang tu hamatean jabarta hamatean sisa leleng nileleng nai. Jadi memang molo tapai hut-ihut sian hatani debata naung dibaritahon tu hita hamu amanami inanami. Songo dia maka pakokopon ni Tuhani tu hita gabe dalan haluau ni di hita. Tentu memang ikon gabe adongdo hamubau ni di hita. Ikon adongdo hamubau di hita hamu amanami inanami ala memang nunga dipaias, nunga diburi hita. Sianaka dosa, hahurangan, hajahatan, natapatupa di tonga-tonga ni ngulut taon. Ima naung pinatupan ni Tuhan di hita. Alanido songo naka naung pinaluan ni debata, ahado nanaing sipatu paota. Molo tarajumi nuaeng naung pinaluan ni debata hita sia dosa do hamatean sisa leleng ni leleng nai. Songo dia manuaeng pardalanan ningolutta. Tadda naung tajalo isia Tuhani. Di pardalanan ningolu taon hamu amanami inanami. Totu sahali Allah tidak mengharapkan apapun dari kita. Karena memang sekali lagi dang tarbalos sita pabahena ni debatana tuhitai. Dia mengorbankan dirinya, dia mengampuni kita. Berulang kali kita terjatuh dalam dosa, tapi Tuhan selalu mengulurkan tangannya supaya kita terus beroleh keselamatan itu. Dan maluas ya kita, haluaon na pinatupan itu Tuhani. Ido benasai marulak loni ibana memberikan pengampunan itu kepada kita. Lalu bagaimana kita meresponi keselamatan yang telah dianugerahkan Tuhan bagi kita? Songo dia mahita. Di pardalanan ningolu tao songot tada naung tajalo haluauni. Atau jangan-jangan kita ini bagian dari orang-orang yang menolak keselamatan yang sudah dianugerahkan Tuhan dalam kehidupan kita. Patar doi hamu amanami inanami. Songot dia mahalak naung majalo haluaun, mangokuhon haluaun nasian debata dohot halak yang menolak keselamatan yang telah ditawarkan oleh Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita ini. Molo turpuk tanuaeng di tikion, paingoton hita behado hita merespon. Ahado nanaeng tapatu pasongon halak naung majalo haluaon, na pinatupa ni debata di tonga-tonga ni nguluta. Totu sahali dipangido debatado hita asamulak mahita tuhata ni debata. Behado hita asalam gomos di hatani debata. Gomos manangihon hatani debata. Gomos mangulahon hatani debata di pardalanan ningulut taon. Ai hatani debata idona mangurupi hita. Asa hot di hita haluau ni. Asa unang malua isian hita. Boy domago haluau ni ya manginang siya kita.
Boy do mago jabar naung pinasahat ni debata tu hita. Boy, mago doi molodang tahanguluhon. Mago doi molodang tau kuhon di pardalanan ni ngulut taon. Boy doi molo mago molo lebahita, molo toisita. Kita tidak sungguh-sungguh meresponi itu dengan baik sebagaimana yang telah Tuhan kerjakan dalam kehidupan kita ini. Alani do turpuk taon paingoton hita. Molo di dok gomos tidak hanya sekedar mendengar. Molo di hata Indonesia di dok teliti. Jadi dak kolam manangihon tidak sembarang mendengarkan. Tetapi benar-benar bagaimana kita fokus kepada kebenaran firman itu. Dung tatangihon, dung ita pahusor-husor, membaca, mendengar berulang-ulang pahusor-husor honi di bagasan rohata, merenungkan firman Tuhan itu. Dungi borhatma mangulahon. Itu benar di doktak kolan manangihon. Alai borhatma sahat tuna mangulahon hatani di bata. Puasa ikon mula kita tu hatani di bata. Ala memang hatani debatado na gabe hagogo ota madalani pardalanan ningolu taon. Molo sogomo sita maniop hatani debata kita akan mudah diombang-ambingkan rupa-rupa dunia ini. Murah-murah mameoleol hapor seotai. Murah-murah maganggu rohatta. Murah-murah mahita manibil. Murah-murah mahita mangulahon dosa. Murah-murah mahita mangulahon naso hinalomohon ni debata. Molo somulak kita tuhata ni debata. Ay didok hata ni debata. Ido nagabe sulu dihita. Ido nagabe tukot dihita. Asa unang madabu, unang tersuladit. Jangan tersesat. Tetapi kita berjalan dalam kebenaran Tuhan. Dalam tuntunan firman-Nya itu. Jala memang hatani Tuhan ido, hatani debatado na mangurupi hita. Mangalo subia ni hapor tibionon. Hatani Tuhan ido nagabe hagogo o dihita asaboi hita manibangi. Dia do hasitongan, dia do. Nah hinalomohon ni debata. Tetapi Bapak Ibu Saudara yang terkasih, sekarang kita juga diajak oleh firman Tuhan supaya lebih teliti. Merenungkan dengan sungguh-sungguh. Akahata, akabarita, akajamita natatangihon. Apakah itu benar-benar sungguh-sungguh perkataan Tuhan atau tidak? Alana nuaengon memang sahat tu partik kita nuaeng torobdo aka pangajarion, torobdo aka jamita, apalagi sonari, aka di YouTube gurang aka jamita, begiota, itu kan? Dapat tabu-tabu si pareo gok, nama baik kita mekelekel gok. Nama baik song na ada hidup ini ada, ya kan? Ada. Nama ngajar hotu hita bahwa hidup ini melulu adalah tentang kesuksesan, keberhasilan, doa takalan asing ada, ada. Go kisi. Alanido ubena mana titahamu amanami inanami. Bagaimana kita memang meneliti dengan sungguh-sungguh. Tohodoi marojahan sian hatani debata aisi pata. Olo do hita terlena. Alania ka ajaran-ajaran nuaingon. Kadang firman Tuhan dipelesetkan, dipermainkan. Ya kan? Dipakai untuk membohongi orang lain. Dipakai untuk menipu orang lain. Ya. Masih kita ingat mungkin adanya beberapa orang yang mengaku diri para hamba Tuhan memberitakan kepada kita, ai nungabe tikinaro nama Tuhani. Ari nasaon, tanggal nasaon, dison. Inna kan?
Makanya Bapak Ibu Saudara yang terkasih, bagaimana kita sungguh-sungguh memang benar-benar di dalam memahami, mengerti akan kebenaran firman Tuhan itu. Itu benar, jangan bermain-main dalam mendengarkan firman Tuhan. Unang sepele hita, hati hamanangihon hatani debata, sosala manakup hitaon. Itu kan hahurangata. Hajol maunon, najo teduh hita salah manakup. Olo doholan ujung-ujung na ita takup. Gabe salah mangat tuzi hita. Ayo naria hai, ido kopat dita hido. Songonon inna. Hape dangi-tangihon. Hado didok pat dita sebelum ni. Itu bisa menjadi bumerang. Di haporseaon, di pertumbuhan iman. Alani dohamu amanami inanami, marilah mendengarkan firman Tuhan dengan baik, dengan sungguh-sungguh, dengan benar, dengan teliti, dengan fokus. Asa unang salah mangatusi hita, asa unang salah mangalakka hita, asa unang salah haporseaot tahi. Alani do marhite hatani debata na benar-benar sungguh-sungguh kita mendengar firman Tuhan itu, kita akan dimampukan menjalani ngulut tahun hari lepas hari. Ala torop do godang do nanaing mangaliluhon hapor siauta. Ala torop do jala godang do nanaing membuat kita meninggalkan Tuhan di dalam perjalanan kehidupan kita ini. Alani hamu amanami inanami tiop mahatani di bata. Dohot gomos, mulu salilingon tadok nung ngabe gomos inang padita nami tabba gomos na. Suan di bagasan rohatta. Talopok kumay di bagasan roha ate par bagasanon. Dungi ganupari ganup tiki tarimang-rimangi mai. Gabi margogo hita magkanguluhoni di ngolutta si ganupari. Napaduahon hamu amanami inanami siatur pukon ditogihon dohita sa sitong na songonakan aporsea naung majalo haluaon na pinatupan ni debata asa toktong hita mangulu di bagasan hasatiaon hauduhon toruk ni roha hasereponi diadopan ni debata. Ima tada ni halak nama jalo haluaon ni lam toruk rohana lam serep rohana, ternyata memang hidupnya tidak ada apa-apanya di hadapan Tuhan. Mangulu pehitan waeng sahat tu partikionon, olan ala asini rohani di batadoi. Boy pehitan waeng bongo tu bagas joroni di bata, semua ini adalah karena belas kasihan Tuhan. Dihita ganup marsada-sada. Lalu kemudian kita mengenang bagaimana Tuhan itu menyelamatkan kita dari kungkungan dosa, iblis dan kematian yang kekal itu. Martabata bamatoruk nirohata. Semakin merendahkan hati di hadapan Tuhan. Dungiro, setiap kali kita melakukan kejahatan, unang malam tabba gijang niroha. Ngamar dosa lam gijang rohana. Tetapi ketika kita sadar kalau kita adalah orang yang sudah jatuh ke dalam dosa, Roma, udukma, manol soli dosa na tua dopan ni debata. Lalu kemudian, songo dia mahita patuduhon hauduhotai, haserepon ni rohai, hasatiaoni, tu debata, marhitingoluta, siganupari. Alani do mulo tau kuhon waeng saya sudah diselamatkan oleh Tuhan. Do benai ko maria-ria do tordikku ngolukku mamuji pasangap di bata. Pamuji oki ko patardoi di pardalanen ngolukku si ganupari. Bagaimana saya bisa menjadi orang tua, ayah, ibu yang bertanggung jawab di tengah-tengah keluarga. Songon dia mau songon pangajari. Songon naka ulau na pinasahat ni debata di tonga-tonga ni ngoluta. Bagaimana kita mempertanggungjawabkan itu semua di hadapan Tuhan. Di bagasan roha na uduk. Di bagasan roha na serep. Asaga bedao mahita hamu amanami inanami. Siya naka ulaon. Tahi-tahi ni sibulis parjahati.
Lalu kita akan mengunci diri kita untuk tidak melakukan kejahatan. Lalu kita akan mengunci diri kita hanya selalu melakukan apa yang benar di hadapan Tuhan. Molo uduk kita rotu adopan ni debata, dapat tuduhon hasatiota, narade hita majahatan ni debata, rade hita marsoba marsaurap doho debata, rade hita mangalehon ngolut taon sadok ngolut taon tuadopan ni debata hamu amanami inanami pos marohata. Taludo si bulisi maradupon hita alanunga adong debata nasairap dohot hita. Namangihut hamu amanami inanami. Marhite turpuk taon dipaingot dohita sa sitong na. Unang adong manangisepe sian hitaon. Tois sepele dihaluaon na pinatupan ni debata. Alay na mahita sude mangargahoni benar-benar di dalam kehidupan kita ini. Hati-hata argahoni hamu amanami inanami. Totu sahali memang hidup kita akan selalu benar di hadapan Tuhan. Tabunai molodang adong bejol mon na merdusa. Tabunai go dame lasni roha masudi. Marulup-ulup mah. Hati hapa jupang. Satu dengan yang lain bertegur sapa. Membicarakan kasih Tuhan. Tabunai hape. Mulu sude hitaon hamu amanami inanami jolma dari portibion. Benar-benar sungguh hidup dalam kasih dan kebenaran Tuhan. Alai sahat tutikion. Kumogu dope ela-ela ni sibulisi itu hita. Ubaina adong dope aka perselisihan. Adong dope aka hagaoron. Adong dope aka permusuon. Adong dope aka sogoni roha. Hosom dohotak kalan na asing. Diganu pa kapar saoran hamu amanami inanami. Alani do tusido hita naing togi honon ni hatani di bata. Molosai tapatu padoi. Itu artinya dang taargahon haluaon na pinatupan ni di bata. Alani hamu amanami inanami behama hita nuaing tutupa tuduhoni. Nasaita arga hodo pabahenan ni debata di nguluta. Nasaita arga hodo haluaon na pinatupan ni debata di tonga-tonga di nguluta. Hati-hata hatai taringo tu hadameon sude mahita siboan dame. Hati-hata hatai taringo tu las ni roha sude mahita siboan las ni roha. Hati-hata hatai taringo tu pangurupion sude mahita mangurupi. Hati-hata hatai taringo tu hasadaon sude mahita mengusahakan supaya tercipta kesatuan itu. Ido kahalak na mangargahon haluaon ni debata. Dangadong bedisi hamu amanami inanami. Maralo nanidok na dohot na pinatupana. Alay sa dalam ma nanidok na dohot na pinatupana. Arga do hita ditubus Tuhan ni hamu amanami inanami. Naparpudi hamu amanami inanami sian turpuk taon dipaingot do hita. Nunga disagihod di bata todina tu hita. Tuganup hita hamu amanami inanami dilehod do todina ijala todi ido margogoy ho kita madalani ari ni parngoluo taon mangalo subian ni si bolisi hanguluhom. Unang tulak panggoran itu di. Tetapi dengarlah ketika roh itu berbicara kepada kita. Moloneng mangulahon najat kita. Manggora do todini de bata di hita. Marilah memberi hati kita, hidup kita, telinga kita ini lebih banyak mendengarkan suara roh itu. Karena suara roh Tuhan itu akan menuntun kita kepada hal yang benar. Unang gumoda kita manangihon suara ni si bulisi. Suatung malua haluau ni. Tiup mana diho. Iduhatan Tuhan itu hita. Asa sahat kita parjabar di hanguluan sisa liling nililing na.
Di hamu akan atoras di son nama buana kaya nakona majalo padidion na badia. Tanggung jawab ni akan atoras. Mabuana kaya nakona manada dalam haluau ni ima Tuhan Yesus. Molo tabuan noeng nasida majalo padidion na badia, dangi tak ni tanggung jawab ta. Tapi tanggung jawab itu kita mulai dari sekarang. Tugu-tugu ma arahon. Huria mangurupi do hamu amanami inanami. Alani do marhite katekisasi. Nah di hari Kamis, Abui marsiraria kita hina rikot ni tanggung jawabnya kana toras. Maradopo na kaya nakonna. Marpadan do hamu nuaeng dada tupad dita ala itu debata. Ulahon hamu mai amanginang. Asa parsido hotia kaya nakotai. Maniop tupal anguluani. Di inanami di son inang sompita na di paborhat huria. Memasuki masa pensiun sian hapar haladoon. Sahat mainang ula tohonani. Nuaeng di paborhat mainang sia tonga-tongani huriaon pensiun sian hapar haladoon. Las maroham rimang-rimangi mainang. Kapakubasion naong pinatupam di tonga-tongani huriaon jalasiani marulupulup matodim manguduti hari ni parenguluom mutwa katikina naeng ro tiok matuhani toktong asa unang malua haluau ni alai parjabar mainang sahat tu tikina. Amen martanya kita. Maulia tema Tuhan di bata. Nunga saor hatam di tonga-tonga nami di tikion. Paingoton hami di haluaon na pinatupami. Marhite asidot holong ni roham na balgai. Ajari mahami Tuhan asa huarga hok kami di pardalanan ningulu namion. Dang gabe si ulahon hajahatoni behami. Alai akasi ulahon nadinggani mahami di pardalanan ningulu namion. Tada naung hujalohami haluaon nasiakoi. Pargugoy mahami di bagasan todim naung niusehom mitu hami ganup marsada-sada. Asalam gomos hami maniop hatam. Ai hatami donagabe sinjata di hami. Mangalo akasubia ni hapor tibionon. Nanaeng mangalonong pardalanan ningulu nami. Pos dorohanami ale Tuhan debata. Moloto dimimian di hami. Molo hatami nasai hutiop hami dohot gomos. Monang dohami di paraloani. Pasu-pasu mahami saluhut na ali Tuhan. Tod di porbadiai manang. Na mangalehon pangatusio di hami taringot tu hatam di tikion. Jalamar gogoy hon hami laho mangulahoni di ngulu nami siganu pari. Asi maroham di hami Tuhan. Molotung sipata gale hapor seaon nami sipata manibil hami sipata huulahok kami. Nasohina lomohon ni roham. Uatung asi maroham. Paingot mahami marhite hatami. Asamulak hami Tuhan maradopon ho. Utangnya kok kami manangali Tuhan de batas sudia karuas ni huriam. Na di bagasan nakalas ni roha. Toktong maho madongani mamasu-masu paingoton nasida di tonga-tonga ni akalas ni roha nasida. Asa sidok mauliate nasida tuho ale Tuhan de bata. Unang lupa nasida. Hodomual nilas ni rohai. Gabi ingot nasida madok mauliate tuho marhite pamujion nasida karuas ni huriam. Na di bagasan nakaparsahito nakana madele akana marsak Tuhan nasi roham apuli nasida pamalum nasida asata balas ni roha nasida laho mamuji pasangapo. Utangnya kok kami nang dison
Karena toras nama buan ya nakon nama jalo padidion nabadiai. Tuhan, sungguh lima toktong amanami inanami. Asalam diingot nasida tugas do tanggung jawab nasida. Laho manogu-nogu akaya nakon nasida saunang marsi tugat-tuganan laho mangarahon ya nakon nasida marsi ajar taringot tuhatami. Laho manadaho di tonga-tonga ningulu nasida. Pasu-pasu amanami inanami diganupa ka ulaw nasida siganu parinong pinasahat mi loas semamar parbuye na denggan asaboy nasida li Tuhan nami dinalaho mencukupi sudia ka kebutuhan di tonga-tonga ni keluarga nasida. Utangnya kau kami manang naposom dison inanami inang situa som pita. Na memasuki masa pensiun sian hapar haladoon di tonga-tonga ni huriam hakabipi pasar mingguon. Di para rohodo Tuhan, sudia kapak kobasion naung pinatupani inanamion saleleng di huriamon. Pasu-pasu manang inanamion tua katikina nang ro. Pasu-pasu nang keluarga kaya nakon ali Tuhan. Asiroham, ihot manasida di bagasan asidot holong ni roham. Sesa dosa nami nagudangi ali Tuhan. Asalam tau hami, parjabar di haluaon na pinatupami. Marhite Yesus Tuhan nami. Amen. Mari dihitahu tapasahat mapeliata. Tinggalkan
Hurian itu hata masuk mahita tu padidion nabadia. Tapara de marohanang pikirata mari de mahita buku de 146 ayat 1-2. Martangi yang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang. Narodo hami tujolo maboa nakadak danakon. Saya si maroham. Jalo manasida gabe anakomu. Pasu-pasu jala pargogoi manasida. Mangeahi hanguluan sogut. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akan atoras nama boan dakdanak sididionon tangihon hamu mahatani Tuhan Yesus laho mahamu tuliat portibion ninna madok aka siseanna podai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan goarni debata ama dohot anak, dohot tod di parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahutonahoni tu hamu. Jala ingot ma, sai dong anakku do hamu ganu pari rasi rasaro ajal ni hasianganon. Manangise na porsea, dohot nididi dapotan hanguluan. Alai naso porsea, hona uhum sogot. Tangihon hamuma dohot hatanatar surat di surat nisi Markus. Adong maaka nama boan dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akasisean naima nama boani. Jadi dung diida Tuhan Yesus isogo marohana di dogma. Loas hamuma aka dakdanaki rotuau. Unang orai hamuna sida. Ai di akasi songonido harajaon ni debata. Natutudo nahudokon tuhamu. Manangi sepe anggo sosongon dakdanak ibana macalo harajaon ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma aka dakdanaki diapehon matangan natu nasida mamasu-masu nasida. Tong akan atoras hati dakon hamu majolo ha porsea tai. Au porsea atong alusi hamu mahatana husukutonon.
Dipangido hamu nuaeng di dio nakadak danakon tu bagasan ni nahina porseaan muna alusna. Beha, naulo do hamu mamudai anak komunaon, asa diboto jala diihuton nasida hatani debata alusna. Naulo do hamu marsuru nasida tu gareja, doho tu parguruan ni huria Protestan, asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna. Atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai.
Jongjong masuk dia kana toras nama buahnya nakon natar didi. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat hami akadak dana kontuho. Jala dijakon hodona sida gabe anak komu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasa leleng ni lelengna. Asima roham dohot di akan natoras nidak danakon. Sai pargogoi jala ajari mana sida manugu-nugu dak danakon tuho. Asarab na sida taruli di aka artani harajaonmu. Amin. Mare dehita buku ED 145 ayat sada. Kamangenang sudi hamu huria nahila holongan itu hata papor hatot tama sadarion naposon itu hata memasuki masa pensiun huhu makamolatehon tutuhane nasa bogas nasida pangulaon nasida pakubasyon nasida sihalat sonotta sadarion jala pabor hatot tanasida pensiun ima inang situa sompita triolina buru situ morang maredde hita sian nomor 202 ayat 5 do ayat onom di ayat onoman non Roma 70 mengadop padita nanang papor haton pensiun maredde hita. Maule ote marohaku lihona manondangia pupujiku ale Tuhanku di mana tinakumu Isaradoton dikidiman hutan dahonuan Totong ramuti malakaku di dalam hati Mangarado
boson lang siyan surgoi son langit rohakli. Hamu akadongan na punguno aing di bagas joron itu hataon. Ita ida no nuaing di tongat-tongat taon jongjong nuaing di juluon. Imainang situa sompita triolina boru situmorang sarjana pendidikan. Nunga diguhi nasida pangulaun nasida di huriatta. Nama cohok manasida nuaing siat pangulaun nasida di huriai. Alani tamado pasahatot tahamolateon ni rohatta tutuhatta. Naung madongani jalam marguguihon huhut patauhon nasida salilingon lako mangulahon tohonan nasahat tu nasida. Aku ni unedo pasahatota mauliate nang tu nasida. Naung makalujahon jala makarocoton mangulahot tohonan nasida di tonga-tonga ni huriatta. Alani ipabor hatot tamana sida nuaing laho pensiun. Hamu dongan nami parhalado situa sompita triolina boru situ morang SPD. Hobar tu aturan do peraturan huria Kristen Batak Protestan nunga diguhi hamu pajuun nasahat tu hamu marhubas di huriatta. Nama dok mauliate du huriaon tutuhatta. Napatauhon hamu marhubas khobar tu tohonan nasahat tu hamu. Nunga diguhi hamu na pinadat tomuna dina madzalo tohonani. Di pasahat hamu do na pinangido ni hatan itu hatta na madok sahat ula tohonami. Natamado hamalatehon ni huriat tanang siala pangulamuna na salilingon di julu ni tu hatta. Ang giat parbueni nahino basamuna gabe pelian na hutsus jalamabuan pasu-pasu tuhaga gadda ni naporsea dohot hatu tugu ni haporseaon diakka nahino basamuna alani jongjong mahita sahuriaon laho martangiang tutuhata rim mahita jongjong. Ali di bata nagok asi dohot holong neroha naso terdudu doho mangasahon holong ni roham dohami rotu adupamu pasahaton hamoleteon ni rohanami siala pangurupiomu di naposomon saliling di pararho makubasi di huriami nungasahak di ula-ulaon na pinasahakmi. Saibay maramos parbue ni pakubasion na sida sa lilingon. Patugu haporsiaw nakpakirimon ni ruas ni huriam. Tuhanguluan na sa liling ni liling na. Nang naposope, naung marhubas na sa lilingon. Jalamamukka sa darion pensium manasida siyan ulaw ni. Say ramoti manasida. Palas marohana sida toktong. Pahi pas mapamatang na lahomaday hinauli ni tikki sidalanan na sida dope. Sa itugutugu zalaramoti na posomon dia ka ari-ari ni hatu-hatuon na sida. Asam manaili na sida tuho. Ay siyan horo haroroan ni hadameon. Las dohos sonang ni roha. Di bagasan tod di porbadia. Pasu-pasu make keluarga. Nangakasisol na sida asara mangulupon jala makalotehon pasu-pasu na zinalo na sida siyako aku nii marpamuati maroham di nasahagalion dohot hahurangan ni dongan namyon dinasa ulaw dohot pakubasion saliling di pangulaon na sida sayse samay ala ni holong ni roham pinuji maho ali Tuhan Yesus rodi saliling-liling na. Amen. Hudul marwas ni huria. Maredehita 140 ayat 4.
Osimaroham oleh debata Kosok mahatam tupohi nama Sudenani ulani naposomi Mamartua sude zulmapi. Tabehima surat pensiun nasida nasinahahon ne sekretaris Huria. Surat keputusan dan ketetapan Pendeta HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu nomor 02 /HKBP PSM /Pen /10 Romawi /2021 tentang pensiun situa. Menimbang pelaksanaan aturan peraturan HKBP mengingat aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga memperhatikan Sermon Parhalado HKBP Pasar Minggu tanggal 25 Agustus 2021 menetapkan bahwa semenjak hari ini Minggu tanggal 3 Oktober 2021 Situa Sompita Triolina Boru Situmorang SPD pensiun dari pelayanan sebagai majelis di HKBP. Demikianlah surat keputusan ini dibuat untuk dilaksanakan dan apabila ada kekeliruan akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 3 Oktober 2021, Pendeta Resort HKBP Pasar Minggu, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak STH MM. Riwayat pelayanan sebagai situa di HKBP Pasar Minggu, nama Situa Sompita Triolina Boru Situmorang SPD. Tempat tanggal lahir Onan Runggu Samosir 17 Juli 1956. Tanggal baptis 16 Januari 1966. Tanggal sidi 2 Desember 1973. Tanggal menikah 27 Desember 1982 di HKBP Tomuan, Pematang Siantar, Jalan Siatas Barita. Nama suami Sudirman Pangihutan Sitorus SH Nahinan. Nama anak yang pertama David Fernando Tobok Sitorus. Yang kedua Richie Ricardo Sitorus. Yang ketiga Grace M.Y. Boru Sitorus. Tanggal ditahbiskan menjadi situa tanggal 11 Desember 2011 di HKBP Pasar Minggu. Tanggal pensiun selaku situa tanggal 3 Oktober 2021 di HKBP Pasar Minggu. Pelayanan sebagai situa 1. Situa di wilayah 10 dari tanggal 11 Desember 2011 sampai tanggal 3 Oktober 2021. Yang kedua, anggota seksi konsumsi Panitia Pesta Gotilon tahun 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2018. 3. Anggota seksi pendidikan 2010 sampai dengan 2011. 4. Anggota seksi sending 2012 sampai dengan 2014. 5. Anggota seksi pendidikan 2014-2016. 6. Anggota seksi pendidikan 2016 sampai dengan 2018. Pelayanan jemaat lainnya 1. Anggota Kor Marturia. Yang kedua anggota Kor Inahanna. Demikianlah riwayat pelayanan sebagai situa. Alena posone de batang Situa Sompitan Triolina Boru Situmorang SPD. Mardongan pos niroha di debata ama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tod di porbadia. Ho paborhat hami mahamu lahu pensiun. Di paso-paso Tuhatta Yesus Kristus Raja ni huriaima pakkubasiomuna nasalilingon. Jala di ramoti mahamu dia karyari ni ngulumuna. Jala di parrohai mahamu madai ni hinauli ni tiki diaka ari sidalana muda dope tutiki naroon di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ulehok kami ma hobartu paruruk ni acaron madokata sian panidangion sian situan na pinaborhat pensiun
Dungian non sian mewakili ruas ni huria songonima satorusna di korahon sekretaris Surya Manon naeng huliak kai metiki tuinang situa boru situmorang. Salom, Horas. Nahu parsangapi hami, amang padita resort, HKBP Pasar Minggu, amang padita, Sobok Simajuntak, STH-MM, nahu parsangi hapi hami, amang padita, Matiar Sitorus, MTH, nahu parsangapi hami, inang padita Rospita Buru Sihombing, STH, nahu parsangapi hami, amang padita Adventus, Tambun, STH, nahu haholongi hami, dongaku, amang, inang, parhalado HKBP, Pasar Minggu, dohot dongaku, situa naung pensiun. Nahu haholongi hami, ruas ni HKBP Pasar Minggu, amang dohot dainang, naposo, remaja, dohot sude sekolah minggu. Nang songoni tu keluargaku, San Sitorus, dohot Situmorang, selamat datang di gereja HKBP Pasar Minggu nama dohoti Paburhat Tonang. Parjolo mata dok mauliate tua mata perdenggan basai, di siala boi dohita di bagasan, sadarion marpungo, di bagasan joron itu hata, imahita namar minggu, manangihon hata ni debata di bagasan sadarion. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Parjolo si hata honokku amang inang, ima taringot boha iba na jolo diririt na lauga besitua melalui wilayah 10. Tung macai gudang do binai namang inang alasan. Sapedang roiba tu pertangyangan alasai disosoi iba torus naik kot jadi situa iba. Jala adong do siar ruas wilayah 10 amang payaman siahan nahinan naso mernaluja saimano soiba sude di hatahon jala marcita-cita do amangon na jolo laho gabi situa di umur 40 tahun alai dang boi gogoi nang tu dia peholao molo itodo tuhaniho naikod do jadi hositua tong saya binain alasan namang inang nang songoni tu inang padita nyonya taralan tambunan boru huta galung setiap paju pangiba di pertangyangan manang di gereja inang boru situ morang sotung manol soliho di pudian nyari uloi mainang pajoni Tuhani unang besai majua ho tong sai dang adong ni pikiran iba lau gabi situa nang songoni tu amang situa hu tauruk mungkin manotot do amangi melalui live streaming na marnaloja dang marnaloja amangon makatahod di sermon nang Roma boru situ morang sian wilayah 10 na gabi situa saina amangodo di parsermonan. Nah hupatorang di si ale amang inang ima molo nang ditodo sudedo hita di jo alai bolo ditodo wilayata maneng ijo pa ditata nalauga besitua hato mahita lusi unang magudang alasata inang amang alana songoniba nioloan alai nga umur 53 tahun learning maiba di sitiki jadi songon na terlabak do gabe pakilalan ima ban nahu patorang boa parjowon na diau na gabe situa
Napaduahon aliamang inang ima padua halihonom mau pensiun. Pensiun mas siap pakarejoan, sonari pensiun ma sian hasituaun. Uboratado pensiun sian hasituaun, mulu siap pakarejoan, duk sae niulau-ulau ni bayi, pelepasan, perpisahan, ngasai besude. Alai molo pasiu sian hasituaunon sampai di jauh tu hatta ibatu ari nanaing totoponon natuiba terus do melekat hasituaunon maneng songo dia naki kita jaha ikon songoni ma pangalahoniba terus tangyak ko kamu ma amanginang asabui top hutiop jala hubuan guar hasituaoni patoluhon madok mauliate ma iba godang tutuhan di bata ala di pasahat iba pasaehon manang pasidukon ulaun niba di HKBP Pasar Minggu jala madok mauliate ma au tu sude tu amang padita nami inang padita nami inang situa amang situa dohot tu sude ruas dohot tu sude keluargaku nama dukung au selamaon menjadi situa nama ngula di porla ni tu hatai. Sai di pargogo itu hatta mahita saluhutna, toktong mahita hipas-hipas, maneng tu dia pe hita mangalaka. Tung macai bohape pangalaho nang pe iba situa totop doa manginang hahurangan niba di pangalaka di pangalaho di pakatayon doho ditiki makobasi namar liturgis maneng marageda awamang dang luput sian akka kesalahan saya hapus sok kamu mai siap bagas rohamuna sayunang ma di buah-buah kamu di bagasar rohamuna saula nai hudokon tarlumobi tu wilayah 10 madok mauliate ma di sude dukung amuna na selama melayani di porla ni tuhata botima mauliate. Paduahon mandok hatama sian ruas ni huria pinasatma tuamang pe aruan sian wilayah 10. Salam. Nahu parsangami hami amang pendeta Sobok Simajuntak, inang pendeta Rospita Borsiombing, amang pendeta Matiar Sitorus, amang pendeta Apentus Tambun. Nahu parsangami hami amang inang Parhalado Gereja HKBP Pasar Minggu. Nahu parsangami hami amanami inanami namar pungu di bagas joron itu hatta amanami inanami namangi huton acaraon di bagas tabe suak songonima di hamu ya anakon nami nafo sobulung remaja sekolah minggu nahu haholongi hami mau lihat mati itu hatta jong-jong audison mewakili ruas wilayah 10 pasahaton hamolateo tutu hatta pasahaton hamolateo tu inang situa Rospita Borisitumorang memasuki purna bakti pada di partikianon kami ruas tu inang Rospita Simajutang sempita Borisitumorang mau lihatnya di pasar Wanami didongani asirot holong lirutu hatta boy inang selama bertugas melaksanakan tugas saat tu partikianon masuki purna bakti
melohita menerima tugas boy ta laksanahon sian awal sampai tu akhir itu punya kebanggaan tersendiri. Suak songoni do hami ruas, lumobi ruas ta siap wilayah 10. Tohoro songoni koni naksinaking, nahu pilitami do hamuna. Bangga do hami sebagai ruas wilayah 10. Tohoro songoni ka hata na mardok, godang guna terjauh alak piga na terpilit. Inak situa rospita baru situ orang. Nunga terpilih sebagai situa sian ruas ni Garejata HKBP Pasar Minggu disialai sahalinari selamat masuki purna bakti sehat mainang terus di perjalanan di persaurata di wilayah Sapulna salingon macai dengkado nak pangiduan nabi pesa wilayah Sapul tetap dohita masaur di bagasan adengganon asa toktong boy mardalan di wilayah 10 kegiatan ni aka siulauta di bagasa perhuyanon. Songoni mah hatanami mau lihat ma di inang situ harus kita bersitu orang. Butima. Waras. Na patuluhon mandokhata sian parhalado ima pinasatma partikianan tu amang situa de siregar Laos Pasat Chandramata. Puji Tuhan, Shalom Horas Mahida. Dahu hormati kami, amang padita nami, padita resot, padita Semajutak, inang padita Rospita Boru Sehobing, amang padita Apentus Tambun, dohot amang padita nami, padita Matias Sitorus. Lasong ni manang dihamu damang dainang ruas ni huriata naposo bulung otak kaya nakon nang remaja napungu di bagas joron itu hataon. Lasong ni namangi huton parmingguon nadiaka bagas tabe. Dison di pasahat dos sirohani parhalado au pasahaton hata borhat tu inang situa Sompita Triolina Borusi Tumorang sadahas somalan nauli jalana denggan di tonga-tonga ni parhalado ia molo borhat paborhaton sada sian dongan parhalado memasuki pensiun dina pasahaton hata borhat ima dina tumua jadi hami manuaeng na tumua jala mangihut mahami di tahun nanengro borhat lau memasuki masa pensiun. Mau lihat ma itu hatta dilas nirohatta di bagasan sedarion di arina pinarbadia anon di bagas joroni tuhatta tuinang situa Sompita Boru Situmorang dohot keluarga di nasaleleng rap hita mangula makubasi di hurian itu hatta takasdo upay hutihut hami jala huida hami do inang situa nami sangod dia di parsaurata ida mangula makubasi hita di hurian itu hatta di HKBP Pasar Mingguan sadana huber kami di si tohodo
situa berhati hamba. Situa berhati pelayanan, pakkubasion, bukan seperti ratu manang memerintah. Alai di bagasa pakkubasion munai takasdo widahaminang di bagasan huriat tahun inarap hita lebih hurang 10 tahun di pakkubasionmu di huriat HKBP Pasar Mingguan. Asa sirohonon nami nang dinama masuki masa pensiun di bagasa tikyon. Mau lihat ma di sude pakkubasion minang haradion ni rohami mamelehod diri gabi parhubas ni tuhatta di hurianaon saliling lubi hurang 10 tahun. Asa naksongoni masyan akka hami parhalado di hurian itu hatta di hakai Pasar Minggon madok mauliate dia pala satu tikyon nunga sahat diulaho inang situanami tohonami songonong di pasaha nakin di acarata sahat ula tohonami nunga tutu di bagasan tohonami ulaumi nunga sahat tupangulaon sahat rodia pala di bagasan tikyon alai iaka alani aturan dohot peraturan na adong di huriat HKBP ima tutu tonana molo marumur 15 tahun nunga sahat be tohonani nunga sahat be ulaw nai jala masuk ma tu memasuki pensiun. Jadi sidohonon nami inang situa nami apala di bagasan tikyon horas ma inang hipas ma inang situa nami songak-songon inang dohot keluarga lau madalani parngoluon diaka tujuluan ni ari si pasahaton ni tuhatta di parangoluanmu songon ima inang asa dohonon nami ma nang di bagasan tikyon adong didok hatani ukpasa gajang bulung disuhat gajang addo bulung ni dulang maca denggad do parsaurat ta inang di parhaladun di huriat ta di HKBP Pasar Minggon alani pangaramotion dohot pasu-pasu ni Tuhan. Asa dohonon nami ma disonwai inang asa mangerbang mabunga-bunga toho di tiur niari. Selamat jalan, selamat memasuki pensiun ma. Tu inang di hamudison situa sompita boru situ morang. Selamat tinggal ma di hami manguduti akapakkubasion di hurian itu hatta di HKBP Pasar Minggon. Songonima hata borhat-borhat nah pasahat kami mewakili parhalado ni huriata sude Tuhan Jehuba ma madongani jala mamasu-masu hita saluhutna butima. Diuduti ma pasahat cenderamata jongsong masudi parhalado rapasahat pemahamu diwakili mamadok katasian parar tahun ya isom mahita kaparhalado jongjong mahita do kadingat tabiate na hormati kami amang padita resort amang padita sobok 5 juta inang padita rospita borshopping amang padita matiar sitorus suak songoni nang amang padita Adventus Tabun songoni nang hamu amang inang nawaholongi hami namadohoti per minggu di bagasan arianon langsung di gerejata suak songoni nang amang inang namadohoti per mingguon di bagas tabe melalui live streaming sian sautik ngai nama taban nami alangai pasahat sian mewakili ruas do sian dongan parhalado satik ngai nama dokon nami tu inang sonpita boru situmorang songolas ni rohani sude ruas ni HKBP Pasar Minggu songoni nang akadongan muna parhalado pasahaton ni ruas HKBP Pasar Minggu melalui hami parhalado do
songon cendramata dilas rohani sudi ruas songinang dongam muna parhalado songon cendramata nong arong hita turhot di huriatta songon onipe lasma rohani inang son pita majalon omma na songon aturatta di huriattaon saunari pasaton nami ma songon cendramata aha nong hita sepakati oras ma di hita sudi ngeliate. Ola temadi tu hatta asa tau zungi ma perminggota maredehita pitu lima tulu ya sada congcong mahita saluhuna. Ibaradalanan Yesus di joloku olong ni tangami manogua nang di ngoluku hodo sombaoku tung senang maradalan rapona ubo todo takas panoguomu iring-iring hodolakaki saharudi ujung ni paradalaku togumaa jonotu lambungmi tatangyak koma piliata ali di bata amarnami na di banwa gijang hodo harorwani san luhut silehod lehon nadenggan doho nasa udi basa na mauliutus hupasangat hami masian na lehom itu hami pilihan nami toho saya jalo mai gabi wak na hucus di zulum pasu-pasu mai jala ramoti asa hau parasya kami pilihanon pati bulhon harazaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhiti-hiti tordim asalam hutadahami kudang ni selehon-lehom itu hami asalam gir-gir hami madok mau lihate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana ilehom ito di rodi pamataku osano dogoki rodi saluhu artaku upasaha itu naso satu kudo alia manami na riban wagijang sai binor badia magwarmu sai roma harazaumu
Sesau malomo ni roham di banu tongon songon na di banu agijang. Lehom matu hami sadarion hangulua siapari. Sisa madosa nami songopani sanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togihon tu pangudzunan. Palua mahami sian pangago. Hai ho dona puna mahamu di bagasan damai. Salo hamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala saya sima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhom madamena tu todim. Amen, amen, amen. Akka manginang berjulu selama hari Minggu di hita, adongku di acara memang daksanga pola ni edit. Alai hupikir hola paragedda ala pensius situata hola ninang sompita merizulu do parzamita do paragedda angguna terdidi dak pola songon nasomal di Zulu ala ni kondisi kesehatan bui mehita holan salam sehat nanggo piga-piga halak sada sarumah tangga di Zulu ma inang sompita parzamita do paragedda baik kamu eddi jaga tetap prokes akka manginang ya Di perjalanan Yesus di joloku tolong ni tangami manogua ngolu kuhodo sombaoku lungsona maradalan rapona kuhotodo tokong panoguomu diringi ring hodo lakakti saharodi ujung ni paradalaku togumaa jonok tu lambung di si patali